Nah, punyo aku lah jadi. Wow, itu keong, Pai. Baseng bae keong. Ini nih siput. Oh iyo, kau buat apo, Del? Aku bikin kodok. Ane lah bentuknyo. Ah, kodok anomali itu tu. Be, ayo, Bang, bikin kudo. Wah, bagus nian. Ajari kami, Ak, bikinnyo. Allah, kudo itu idak keren. Aku biso bikin yang lebih bagus. Misi, misi, Bah. Ah, minta clay-nyo. Ah, buat yang bagus. Nah, ini dio, gajah punti kayu. Wow, gajah punti kayu. Jingok ini nah kau. Singa lobok bako. Wow, singa lobok bako. Nah, ini dio ngentak kau nago simpang sungki. Wow, nago simpang sungki. Wow, raksasa. Lebih hebat aku kan, Bang? Tidak, Don. Bukan itu maksud aku tuh, di belakang kau ado. Hah? Woi. Genti mainan anak aku. Iyo, Kak. Agek besok aku ganti. Dak galak. Nak sekarang.